Үтүө күнүнэн күндү ийэлэр! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Семенова Айыына Егоровна, Сарыал культурнай киин директорын солбуйааччыта, Ионова оскуолата общественнай түмсүү бэрэссэдээтэлэ уонна уопсайынан активнай позициялаах эдэр ийэ. Браво, Айыына Егоровна бэйэн тускунан кыратык билиһиннэрэ түһүөн да. Семенова Айыына Егоровна диэммин. Бэйэм ытык күөлтэн төрүттээхпин. Икки оҕолоохпун, кэргэннээхпин. Нуучча тылын учуутала үөрэхтээхпин, только үөрэхпинэн төрүт үлэлээбэтэҕим. 2008-ка үөрэхпин бүтэрээт даҕаны культура туһугар үлэлии киирбитим тэрилтэтигэр. Үлэлии киирэн бараммын, күн бүгүҥҥээҥҥэ культураҕа үлэлии сылдьабын. Ионова оскуолатын по уходу олороммун түөрт аҥаар сылы быһа олордоҕум дьиэбэр. Ол онно олороммун толкуйдар киирбиттэрэ. Бу биһиэхэ эдэр ийэлэргэ, элбэх оҕолоох ийэлэргэ дьарыктанар хир-хоу, ханна да сылдьар хир-хоу, оҕолоргун кытта күүлэйдиир да хир-хоу этэ. Уонна дьахтар бэйэтин тупсарынарыгар, дьарыктанарыгар сөптөөх дьарыктар суохтар этэ диэхпин баҕарабын. Ол иһин 2015 сылга үлэлии тахсыбыппар Ионов оскуолатын тэрийиэххэ диэн тэриммиппит. Уонна күн бүгүҥҥээҥҥэ үлэлии турар. Элбэх баайа эдэр ийэ, элбэх оҕолоох ийэлэр туһаннылар диэхпин баҕарабын. Бииргэ санаа атастаһан, бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарынан дьарыктананнар, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатаннар, фитнеска дьарыктананнар, ас астааннар, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр, сэлэһэннэр, элбэх биһирэбили ылла диэххэ сөп. Онно ону таһынан бэйэм бэйэм тус бэйэбинэн туохха чүөчэлэри кэрэ аҥардарбытын кырасыабай оҥоруон баҕаран араас үөрэхтэргэ үөрэнэбин, уопсайынан үөрэнэрбин сөбүлүүбүн, любой үөрэҕи ылынабын диэххэ сөп. Уонна билигин билиҥҥи дьарыкпын кэпсээтэххэ, перманентный макияж диэн оҥоробун, уос, харах, хаас уонна ону таһынан парфюм маҕаһыыннаахпын кыракый. Ол парфюм маҕаһыына били доступнай сыаналаах буоллун диэн чэпчэки сыаналаах бренднэр копияларын аҕалан туруорбутум. Наһаа үчүгэйдик кэлэн көрөллөр, ылаллар, бары туһанналар. Онно фитнес дьарыктарын 2015 сылга аҕалаабыппыт. Һин балай даҕаны сэттис сыла буолбут эбит. Подобой бүлөйдүрбүт чугаһаата. Онно дьарыктаах буоллуннар диэммин фитнес тренердэрин ыҥырбытым. Эдэр ийэ, ийэлэр бааллар, дьарыктаналлар даҕаны, дьарыктыыллар даҕаны бэйэлэригэр эбии дохуот оҥостоллор, дьарык оҥостоллор, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэллэр. Элбэх баай киһи дьарыктанан ааста диэхпин баҕарабын, билигин да дьарыктана сылдьаллар. КСК-ҕа урукку өттүгэр биир даҕаны дьахтар атаҕа үктэммэт этэ буоллаҕына, билигин тобус-толору кэрэ аҥар кыбыстыбакка сылдьар буолла. Кэрэ аҥардар, дьахталлар таһаҕалы иһин биир инник диэн аатынан буллахпыт дии. Бэйэбит сөптөөх дьарыктаах буолуохтаахпыт, бэйэбит мечталаах, дьарыктанар сирдээх, тыынын таһаарар сирдээх, бэйэҕин көрүнэн астынар, Осунан бэйэн ис сүрэххиттэн талбыт туоххунан дьарыктанар буолуохтааххын диэхпин баҕарабын. Онно бу дьиэҕэ олорор ийэлэргэ даҕаны уруккуттан этэбин ити Ионова аһыллыаҕыттан бэйэҕит талааҥҥытын арыйыҥ диэн, онно арыйалларыгар да көмөлөспүтүм диэххэ сөп. Элбэх баайа кыыс Ионова оскуолатыгар кэлэн бэйэлэрин талааннарын аан бастаан кыбысталлар этэ. Төрүт арыллан биэрбэттэр этэ сөп. Ону мотивациялаан, олох күүспүнэн, сорохторун күүспүнэн даҕаны хайыыр этим. Ол оннугу гын, оннук талааннаахын кытаат, манныкта баай, оннукта хайа өр игин диэн хайыыр этим бэйэм туохпун биэрэр этим. Кини били туораттан туораттан көрөн сүбэ биэрэр былаам диэн. Ол сүбэлэрим туһалааннар кыргыттар үчүгэй баайытык дьарыктанан, билиҥҥээҥҥи ыла дьарыктаналлар диэхпин баҕарабын. Ол иһин буллаҕына, ким биир киһи, хас биирдии киһи талааннаах, хас биирдии киһи мечталаах, дьахтар эрэ буолбатах, уопсайынан этэбин. Кыра эрдэхиттэн да мечтайдыыр баҕарар баҕаҕын иһин биир толоруохтааххын. Сыалын, сыалгын ситиһиэхтээххин дии саныыбын. Ол курдук буоллаҕына, мин бэйэбин урут культура эйгэтигэр адьас сыһыана суох дии саныыр этим. Талааным суох иин дьаһанар этим. Онтукам буллаҕына туох эбит. Ис-испиттэн дьону түмэр, дьоҥҥо тугу эрэ атыны аҕалар уонна кэрэ эйгэҕэ баҕалаах оҕус эбиппин диэхпин баҕарабын үһү. Ол иһин ити туохха хайыыр эбиппин. Хаҥаттан хаана аҕала сатыыбын, дьону кытта алтыһа сатыыбын. Эп, аны буоллаҕына киһи хайдах инниккэ били туоххун эрэ баҕарбыт баҕа санааҕын толоруон сөбүй дии саныыбын. Кыра-кыралаан пошагово барыахха наада. Ону ол барыта биирдэ маннык тобус толору кэлэр диэн буолбатах. Киһи кыралаан хаҕалаатаҕына, ити Ионованы кэпсиэхпин баҕарабын. Ионова оскуолата миэхэ наһаа элбэҕи биэрдэ. Дьону кытта билсиһэргэ, дьону кытта хайдах кэпсэтэргэ үөрэттэ. Онно буллаҕына, били туохтан да толлубакка үөрэттэ диэхпин баҕарабын. Онно буллаҕына, били 2015 сылга хаҕалыырбытыгар биир да киһини билбэт этим. Хаҥа куораттан кэлэн бараммын, Дьокуускай дьоллоох куораттан кэлэн бараммын, үлэлээн хаҕалаан бараммын декреккэ олорон хааллаҕым дии. Түөт аҥаар сылыбыһа дьиэбэр олорбутум, түөт истиэнэҕэ олорбутум. Ол иһин билигин походу олорор кыргыттарын наһаа өйдүүбүн. Кинилэр сылдьар да сирдэрэ суох, алтыһар да дьонноро суохтар, оҕолорун кытта түөт истиэнэ хаайтаран олороллор. Бэккэ диэн баҕар маҕаһыыҥҥа тахсан киириэхтэрэ үһү. Уонна бу биһиги иһин биир туохтан ыраах олоробут, Дьокуускай куораттан 250 километр диэн. Төттөрү-таары барбаппыт, кэлбэппит, нэдиэлэ сылдьыбаппыт. Кыра оҕолоох буоллаххына, тем более кыайан тахсыбаккын дьиэттэн. Ол иһин буоллаҕына хотя бы эдэр ийэлэр маннык дьарыктарбытыгар кэлэн дьарыктанныннар диэн сыаллаах-соруктаах эрэ буоллаа дии. Кэлэн бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһиннэр, тыыннарын таһаардыннар диэн туохтааҕа да задачалаах этэ диэххэ сөп. Ону буоллаҕына инник биһи мин, мин, например, из зоны комфорта тахсыбытым диэхпин баҕарабын. Били өр баайы дьону кытта кэпсэппэккэ олордоххо киһи иһин биир хайыр муунтуйар, аха, дьонтон кыбыстар буолар, даже маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ кыбыстар буолар. Кыайан хаҥарбаккын. Аны улаана мин даже ытаан киирэрим, чэһин этэбин. Мин курдук киһи баҕар ытаабата буолуо дииллэрэ буолуо да буоллар алҕас продавец туох эмиттэн курубайдаан кээстэҕинэ эбэтэр куһааннык көрдөҕүнэ просто сүрэхпэр астараммын ытаан ахан киирэр этим Ол иһин маҕаҥҥа тахсыахпын иһин баҕарбат буолар этим. Ол иһин киһи социализацияланан наада, тем более дьиэҕэ олорор киһи. Онно буоллаҕына дьиэҕэ таах олорбокко иһин бэйэҕэ дьарыккытынан дьарыктанын, именно баҕарбыт баҕа санааҕыт маннык тахсарын курдук гына тыынын тахсар буллаа дии. Киһи удовольствие ылар бэйэтин сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаннаҕына онно онтугаҕыт эссе дохуот аҕалар буоллаҕына эссе үчүгэй. Семейный туохха бюджетка даҕаны эбиллэр, онно бэйэн уже бэйэҕин көрүнэргэр иһин туохтаах буолаҕын. Бэйэн оҕорон таһарбытын, бэйэн хаччыҕайабын киһи маннык вдохновляйдыыр буллаҕын. Астынар, уже дуоһуйар, бэйэн бэйэҕин сөбүлүүр буолаҕын. Онно ити туох өттүнэн Чэ ити моральнай өттүнэн кэпсиир буллаам дии психологически хайда бэйэм бэйэбин хайаабыппын. Из зоны комфорта тахсарбар ол дьону кытта алтыһарбар үчүгэй баай этэ. И ону оны арыйбыппар. Уже дьонтон кыбыстыбат буолбутум. Бастакы телефоннай звоноктарбын өйдүүбүн били туохха дьоннору кэлэммин дьарыктаан диэрибин ыҥырабын. Наһаа куттанар этим, наһаа кыбыстар этим. Башшы куолаһым барыта халыбырыр этэ. Олох уу-хаар буолан бараммын эрийэрдим куттана-куттанабын. Ону этибин ээ, оччолорго наһаа элбэх мотивационнай, психологическай кинигэлэр аахпытым. Как выйти из зоны комфорта диэн курдук. Уонна социумҥа осуна хайдах киириэххэ сөбүй диэн. Ол оннуктары иҥин ааҕыахха наада наһаа мотивируйдуур, киһи өйүн-санаатын уларытар кинигэлэр Ол оннуктары ааҕан иһин арыычча буолбутум эрээри теория буллаа дии. Ким бир практикаланыахын наада. Аһаа. Онон дьоҥҥо тиийэн бараммын маннык утары көрөн кыайан хаалбат этим. Хаҥа дьиэттэн тахсан баран дии. Онтон ити Ионов оскуолаҕа хайаан бараммын уже пошагово бэйэм-бэйэбин көтүллээн киирэн барбытым. Ити уже бастакы туох буолар. Эн аан бастаан бэйэм бэйэҥ көтүллүөхтээххин, онтон атын дьону көтүлэлиигин. Ити дьону көтүлэлииргин туһалаах. Тэҥҥэ буллаҕына эн неуверенный буллаххына дьон эйиэхэ иһин биир оннук же сыһыаннаһар. Эн бэйэҕин таптаабат буоллаххына эйигин ким да таптаабат. Оннук курдук. Онно бэйэтэ бэйэтин сөбүлүүр дьахтар, кэрэ аҥар, уонна бэйэтинэн довольнай дьахтар диэххэ сөп. Ийэ быһыытынан. оҕолоругар эмиэ үчүгэй буолар. Оҕо даҕаны, кэргэн даҕаны чувствуйдуур эн хайдах туохтааххын, ис искиттэн хайдах тугу биэрэ сылдьаҕын, онтуган эйиэхэ төттөрү тиийэн кэлэр. Окружениеҕар бэриллэр диэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына дьоллоох оҕо саас, дьоллоох дьиэ кэргэн бу эн бэйэҥ искиттэн тахсар. Эн тугу саныыгын төбөҕөр, эн тугу искэр тутаҕын, барыта туоххар этэй? Семьян ячейка общества буолла дии. Онтон хаҕаланан уже общество тарханар. Ол иһин буоллаҕына именно киһи киһи бэйэтин кытта үлэлиэхтээх, ол ким эрэ миигин куһаҕаннык көрдө, ким эрэ миигин кытта кэпсэппэтэ диэн буолбатах. Эн бэйэҥ хайдах ис-искэр принимайдыгын дьону, эн хайдах подавайдыгын бэйэҕин, хайдах бэйэҕин таптыыгын, ол барыта тас өттүгэр баар буолар. Ини мин барытын применяйдаатым диэххэ сөп, бэйэм ис-испиттэн төбөбүнэн үлэлээммин таһаардым. Тойго буллаҕына, били киһи бэйэтигэр неуверенный, били наһаа неуверенный этим буллаҕа дии. Ынырыктык кыбыстардым. Урут оскуолаҕа сылдьан ынырык күстээх санаалаах боевой этим һэ. Онтон по уходу олорон бараммын тосту уларыйан хаалбытым. Ийэ буоллахпына антын уларыйаҕын дии. Ол иһин буллаҕына аһары нежнай буолбутум, аһары дьону кытта, били дьону кытта общайся гыммаккабын уже социопат диэн аатыллыбыт Оннук социопатическай тохтор киирбиттэрэ. Онтукаҕын иһин бир бэйэн төлөкөттөххүн өткөтөҕүн. Эн бэйэн ис искиттэн баҕараҥын таҕыстаххына, билигин из зоны комфорта дииллэр, ол онтукаҕын кыайдаххына, уже бэйэн бэйэн кытта үлэлэһэргэ чэпчэки. Эн бэйэҕин чувствуйдуугун, эккин-ииҥҥин чувствуйдуугун, төбөҕүн билэҕин, тугу үлэлиирин, тугу баҕарарын, онно буоллаҕына ол ыһылгын-хоргун толорор буоллаҕын диэн. Уонна сыал-сорук туруорарга уопсайынан иһити бэйэни кытта үлэлээһин диэн наһаа туһалаах эбит. Онно буоллаҕына билиҥҥээҥҥи да бэйэм бэйэм кытта үлэлиир дьон диэххэ сөп. Уонтан тахса сыл буолаары гыннаҕа дии уже. Эрээри билиҥҥээҥҥи ылла иһин биир үлэлэһэбин. Өссө даҕаны хайыннарыахпын баҕарабын бэйэбин. Аны именно хайа өттүнэн диэн буолбатах. Именно саморазвитие диэн киһи ис дууһатын хайыннарар. Онно буоллаҕына Аныгы дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын билигин интернет элбэх, киһи ханна баҕар кими баҕар көрөн ааҕар, любой автор булан ааҕаан интернетка, ютубка любой тугу психолог истэҕин. Ол оннуктары иһин аудио туох истэр этим? Аудио книгалар истэр этим. Утуйаары сылдьаммын, онтон кэнники иһити дьарыктарым туһунан өссө кэпсиэҕим сөп. Хайдах сүүрүнэн дьарыктаммыппын игин профессиональный буолтах буоллаа дии. Бэйэм бэйэбин туохпун эппин-симмин хайаарыбын чөл чөл олоҕу тутуһаары диэбит курдук хайаабытым, сүүрүнэн дьарыктанан хаалаабытым. Аны чуть попозже кэпсиэм. Аны улаана иһитэ психологическай трениннэр билигин хаайдан тураллар. Аны улаана кинилэр именно туохтаабаттар диэ личнай встречалаабаттар иһин буллаа дии биирдии киһини үлэлээбэттэр ону иһин биир буллаҕына любой доступ бар любой доступка инник коучтары трениннары истиэххэ наада дии саныыбын где-то вы туох этэй биир психологтан атын биирин биир этиитин ылыаххын иккистэн үсүһүн иһин диэбит курдук обязательно биир хайа эрэ психолог инник диэбитэ ол иһин мин инник гынабын иһин диэн буолбатах Киин бир бэйэтигэр маннык туохтуурун ылынар бэйэтигэр. Он чугаһын ылынар. Онна онтугаҕынан иһин бир по жизни һыллаах оруктаах туохтаах буолуктаах буллаан дии. Ол онтугаҕар туһанаҕын. Осунан бэйэни кытта үлэлэһии диэн ыарахан уол дии саныыбын. Киһи бир бэйэтэ бэйэтин билбэт буллаайда танса. Даже этэргэ ыллы кырдьан бүтүөхпүтүгэр диэри билээхтээбэппит буолуо. Эрээри да буоллар иһин бир киһи хайдыахтаах развитие диэн баар буолуохтаах. Эн бэйэн ис дууһан даҕаны, тас өттүн даҕаны иһин бир развивайсыгыныахтаах дии саныыбын. Ол иһин буллаҕына, эн хайдах ийэҕин, хайдах киһигин даҕаны оннук же оҕолорун буолаллар. Мы не воспитываем детей, они воспитывают нас. Тоойго буллааны кинилэри көрөммүт биһиги оҕолорун даҕаны киһи уларыйан хаалар дии, чүөчэ. Кэрэ аҥар иһин бир уларыйар ийэ буолла даҕаны, ийэ аатын сүктэ даҕаны эппиэтинэс үрдүүр. Эн бэйэн эрэ олоххо буотах, оҕолорун олохторугар эппиэтинэс буолар. Аны буоллаҕына, биһи ону өйдүөх тустаахпыт, тойго буоллаҕына, биһи хайдахпыт да оннук оҕолор дии. Ол иһин воспитывайте себя дииллэр, а не детей. Хороҕор булаан тохолааччыбатта эн бэйэҥ хайдах хараҕын да оҕолорун оннук дьаһаҕар булаллар эбэтэр привычкалары эмиэ бэриллэр батта ол иһин буллаҕына эн хайдах үлэлии-хамсыы сылдьаҕын дьиэҕэр хайдах тутта-хапта сылдьарын. Туга астанарын, тугу кэпсэтэрин, игин барыта оҕоҕо иҥэн хаалар. Ол иһин буллааны биһиги эдэр ийэлэр быһыытынан оҕолорбутун сөпкө иитиэхтээхпит дии саныыбын. Аны кыра эрдэхтэриттэн сөптөөх кинигэ ааҕан, сөптөөх туохтары көрөн, видеолары көрөн, аны обязательно просто кинилэр курдук маннык по прямой тутуһабын диэн буолбатах. Эмиэ бэйэм бэйэҕэр ылынар буллаан дии, эйиэхэ хайдах сөптөөх быһыылаахтык оҕону иитээһиҥҥэ. Аны ол оҕолору иитээһиҥҥэ эһиги бэйэҕит пример буолаҕыт диэхпин баҕарабын. То есть биһи бэйэбит. Ол иһин буоллаҕына дьиэттэн аҕалаан үлэлии тахсыаххытыгар диэри оҕолоргутун үчүгэй пример буоларга дьулуһарга буоллахпыт дии. Билигин биһиги оҕолор тустарыгар олоробут. Сыалбыт урукпут оҕолорбут дьоллоох буолалларын туһугар ол иһин хайыыбыт. Иһин биир үчүгэйгэ эрэ талаһар буоллахпыт дии. Айина Егоровна, мин эйигин оттон били инноватор киһи курдук көрөбүн. Ол курдук эн бу республикаҕа буолбакка, республика тас өттүгэр тахсаҥҥын араас саҥа сүүрээннэргэ үөрэнэн кэлэргин билэбин. Ол туһунан кыратык сырдатыаҥ дуо? Мин мааҕын эппитим курдук элбэх дьарыгынан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн, наар бэйэбин хайыннара сатыыбын, үөрэнэрбин сөбүлүүбүн диэбитим. Ол курдук сылын аайыттан сылтан ордук буола-буола атын-атын үөрэхтэргэ үөрэниэхпин баҕарабын. Ити туох былааннаммыт былаан иһин буолааччыта хороҕор сылы быһа мечтайдаан, эбэтэр икки сылы быһа мечтайдаан саҥа, саҥа туох эрэ направлениеҕа үөрэниэхпин баҕаран кэлээччибин үһү. Аны онтукам буоллаҕына адьас били туохпун уопсайынан бэйэм олохпор дьарыктарбын даҕаны, бэйэм тус олохпор даҕаны баҕарбыт баҕа санаабын баҕар маннык туох баҕа санаалар баар буолааччылар диye. Ой, мен бүгүн баҕардым хасын баҕарбатым диye курдук Ол оннуктар ин баар буолааччылар сиюминутный желаниялар диye курдук. Ол оннуктары ин хин аһарына хатааччыбын. Онтон адьас баҕарбыт баҕам кэлэн баран кыайан ыыппатаҕына, онтукабын толорорго турунабын. Уонна ситиһэбин диэххэ сөп. Ити туохпун, сыалбын ситиһэргэ хайдах үөрэммиппиний диэн кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Мин буоллаҕына эрдэ эппитим курдук үөрэнэрбин наһаа сөбүлүүбүн диэбитим. Саҥаттан саҥаны билэрбин астынабын. Онно именно бэйэм баҕа санааларбын толорорго сөбүлүүбүн. Ол баҕа санааларбын толорорго хайдах үөрэммиппиний диэххэ, урут оскуолаҕа сылдьаммын төрүт баҕа санаабын толорбот этим. Сылбын хитэрбэт этим, табыллыбата да ылан быраҕаа биэрэр этим аара уолга, хайаатын даҕаны диэн бара. Ол иһин буллаҕына оннукпун билэр этим. Ол аата безвольный человек буолла дии, без силы воли. Киһи баҕарбыт баҕа санаатын толорбото диэн ити уже туох этэй кырдык слабость буолар киһиэхэ. Ону сыалбын-сорукпун толорорго миэхэ буллаҕына улахан Компаниябыт Мерикей үөрэппитэ. Бары билэргэ курдук Мерикейгэ директордыы сылдьыбытым. Адьас улаханнык дьарыктанар этим, күүскэ диэххэ сөп. Күүскэ дьарыктанар этим. Онтон кэнники сылларга тохтообутум. Тохтоомон билигин атын дьарыктарынан дьарыктана сылдьабын. Таайга киһи хайдыан наада. Ити определенный этаппар наһаа наадалаах компания этэ. Миигин элбэххэ үөрэппитэ. Ол иһин махталым муҥура суох Мерикей компанияҕа. Мерикей компанияҕа дьахтары өрө тутааһын, дьахтар сайдарыгар наһаа күүстээх олук уурар. Хас биирдии дьахтар бэйэтин бэйэтэ көрүннүн, бэйэтин олоҕун бэйэтигэр ыллын диэн наһаа үчүгэй политикалаах, философиялаах компания. Ол иһин Мерикейинэн туттун, реклама буолбатах. Реклама буолбатах. Мерикей именно философиятын сөбүлээбитим мин киирэн бараммын 2012 сыллаахха киирбитим 2017 сылтан директордаабытым Онно билигин уже определенный этап жизни ааста диэммин уже туохтарбын дьарыктарбын уларытарга санаммытым. Ол курдук билигин мин наар бэйэбин сайыннаран уже оҕолорум улаатан эрэллэр. Оҕолорум игин туохтарын инникилэрин санаан кыратык санаам уларыйар уларыйан уже дьарыктарбын уларыттым. Онно инник дьарыктарым уратылара диэн били араас өттүнэн хайда сатыыбын. Киһи биир да өттүнэн хайда уохтаах дии саныыбын. Оннуттан мин бэйэм энергичнай буоламмын биир сиргэ кыайан таба олорбоппун. Элбэхтэн элбэххэ үөрэниэхпин баҕарабын, ол үөрэхтэрим миэхэ именно внутреннее удовольствие аҕалбакка эрэ эбии доход аҕалыахтарын баҕарабын үһү. Ол курдук перманентнай макияжка баран үөрэнэн кэлбитим, үчүгэй баайы мастерга Дьокуускай куоракка онно үөрэнэн кэлэн баран күн бүгүҥҥээҥҥэ ыла дьарыктана сылдьабын, сөбүлүүбүн, астынабын диэххэ сөп. Бэйэм студия арыйбытым, перманентнай макияж киэнин. Онно ол студиябар эмиэ кэрэ аҥардарга сөптөөх буоллун диэммин парфюм тугун аҕалбытым бутигын. Ол бутик чэпчэки сыаналардаахтар уонна мировой брендтэр копиялара буоллаҕа дии. Биһиэхэ именно нэһилиэккэ Дьокуускайтан ыраах олорор дьоҥҥо доступнай сыаналаах буоллун диэн мин аҕалбытым. Аны маннык санаан көрдөххө, били бэйэбэр эрэ буолбакка мин устунан норуот, дьон норуот туһугар били чэпчэтэ сатыыбын баһылаах олохторун интэриэһинэй оҥоро сатаан, били наһаа өр олорбут буоламмын түөрт аҥаар сылы өр дии саныыбын мин толкуйдаларааһыҥҥа. Да сөп, икки оҕоҕо сөп. Мин туохтан оҕоттон оҕо олордоҕум дии. Ол иһин түөрт аҥаар сыл олороммун били ханна да сылдьар сир суох буолан, тугу даҕаны маннык доступнай туох суох буоллаа дии оччолорго. Ханна эрэ тугу эрэ атылаһыаххын баардаххына Дьокуускайга баран кэлиэххин наада. Ханна дьарыктана барыаххын баардаххына эдэргэ ылла ол кыыскааҕа дьахтар туустан киирбэт даҕаны этэ Барыта эр дьоннор этилэр. Онтон боллоҕуна инник санааттан бile наар тугар хааны киллэрэ сатыыбын. Именно нэһилиэккэ. Ол курдук ити Ионов оскуолатынан проект куруйаммыт детская площадка туруорбуппут Сарыал иннитигэр сайкл туохтарын аҕалбыппыт, велосипедтэрин аҕалан дьарыктары аҕалаабыппыт, киһи бэйэҕитэ сылдьар, астыналлар, хаамай сөбүлүүр дьарыктара буола сылдьар. Онон барытын бириэмэтигэр аҕалабын баһылаах дии саныыбын. Ол курдук быйыл былырыын буллаҕа дии уже биир сылга Кен Фуд Джамс диэн ойор бачыыҥкалары аҕалбыта. Онно буллаҕына хайдах мин оннукка бараалым диэххэ. Спортсмен иин буолбатахпын сразу этэбин. Урут кыралаан дьарыктанар этим эрээри оскуолаҕа оскуола барыта дьарыктаммыппыт буолуо диye. Барыбытын күстэринэн баскетболлаталлар этэ, волейболлаталлар этэ. Ону улаана хите эмиэ учутал өҥөтө туга дии саныыбын заслугата. Учутал били привайдаатаҕа дии сөптөөхтүгү. Онно били оҕо сөбүлүүр гына дьарыктаатаҕа дии. Ол иһин хаһан даҕаны спортан, физкультураттан аккаастаммат этим. Ону по ходу олорон тахсан бараммын дьарыктанарга хаалым. Сүүрүүнэн дьарыктаммытым. Профессиональнай буолбатах баай дии. Кыра-кыралаан сүүрэн хаалаабытым. Онно били ис туруккар уонна тас көрүҥҥэр туһалааҕын көрдөҕүм дии. Ол иһин күн бүгүҥҥэ ыла сүүрэбин бэйэм. Ону ол физическэй подготовкам иһин баар буолуохтаах буоллаа дии баран инструкторга үөрэнэргэ. Аны 5 сылы быһа 2020 сылга били пандемия буолаалбыта дии. 2015 сылтан фитнеспытын арыйбыппыт. Онно физкультура учууталлара хайыһыртахтара диэн тренердэр сылдьаллар. Починканан дьарыктаналларын наһаа үчүгэйдик туохха интернет ситимигэр көрбүтүм. Көрөммүн наһаа сырбытым, онно буоллаҕына арай манна кэллэҕинэ эгин дии санаабытым. Онтон санаан бараммын хайда эрэ ээ чэ наһаа баҕайы иһин санаабытым хайда эрэ били ыраах баҕайы хантан иһити бачыыҥкалары хакаастыахха сөбүй иһин көрбүтүм ол иһигэр оҥоһуллаллар этэ. Онно буоллаҕына аны манна кэллэҕинэ ким дьарыктый дии санаабытым аны тренер булан баран үөрэттэриэххэ наада. Онтон буллаҕына хайаабытым. Ханна эрэ бэйэм дьарыктаныахпын баҕарбытым. Бэйэм именно бэйэм дьарыктаныахпын баҕараммын манна аҕалыахпын баҕарбытым. Ону буллаҕына өр баайы токуйдаабытым, онтон оннук ааһан хаалбытара уонна пандемияҕа дьиэбитигэр олорор этибит. Дьиэҕэ олорбуппут, ол иһин буллаҕына хайда эрэ кэлэрбин барарбын куттаммытым. Барыта коронавирус, барыта запрет диэн оччолорго үрбэһыллаахха онтон наһаа токуйдаабытым да тура онтон чэ бэйэбэр биири хакаастааммын дьарыктанан көрөн санаатым. Онтукам оказывается били дьарыга суох киһи да били хатаабат буллаан дии. Ону буллаана баҕар интернеттэн көрөн үөрэнним санаабытым. Оннук хайыр дьоммун арай хайаатым официальный сайт ол Кен Кулджамс диэни киирэн көрдүм. Мээнэ үөрэттим. Инник үөрэтэрбин сөбүлүүбүн охсуһа. Тугу эрэ хаҕылыахпын баҕардахпына эбэтэр тугу эрэ хайыахмаат наһаа токуйдуубун. Наһаа токуйдуубун. Онтукам ханаабыттан тахсыбатаҕына баран үөрэнэбин. Онно бу биһиэхэ сөптөөх эбит деген диэтэхпинэ. Онтон үчүгэй баайдык эппиэттээбиттэрэ уонна үөрэнэ кэлиэхпитин сөп диэтилэр. Онно наһаа толкуйдаатым, өссө сыл аҥара толкуйдаатым ол кэнниттэн. Сыл аҥара толкуйдаан бараммын, кэргэммин кытта сүбэлэһэн бараммын, чэ кэбис, бэйэм баран үрдүнэн кэлэр эбиппин диэн наһаа хайаабытым. Били эмиэ из зоны комфорта тахсааһын буллаа дии. Мин хаһан да тренер буолбатахпын, физкультура учуутала буолбатахпын, а вдруг та тиийэн ыстаҥалыы дьарыйда. Онтон хайаабытым, баҕар хайыам ини. Онтон буллаана били Мин бэйэбэр эрэнэр быллаам дии. Не первый год бегала. Ол иһин физическая подготовкам үчүгэй буолуо диэммин барбыта. Тиийди. Тиийдим. Москва куоракка, Москва куоракка алхас баар буолан хааллым диэбит курдук. Не запланированно. Ата бile баҕар барыам диэбитим онно бile кытары пандемияттан да больше уталлыбыта. Онтон тиийдим. Үчүн баайдык өртөллөр эбит. Аны буоллаҕына тиийэн бараммын били барытын бэйэм тиийэн буллаҕым дии. Залларын булан, тренердэрин кытта билсэн, биир группа оҥороннор үөрэппиттэрэ, онно же экзамен туппуттара. Ону хайда эрэ киһи хайыыр эбит. Блин, наар биһиги гуглы көрө-көрөбүт. Оо, ыпыраах, оо, маны хантан тиийиэхпиний диэн ыҥматта набирайдыыларын эссе даже кэпсэтэ сылдьаҥҥын, менеджердарын кытта кэпсэтэ сылдьаҥҥын ханыыгын. Оо, дьэ бу биһиттэн ыпыраах, эссе онно тиийдибит эрэ, ханна эрэ мунаалан хайаан, баҕар үһүгүн үөрпэттэрэ буола, баҕар мошенниктар буола диэн эссе баар. Билигин дьоннор мошенниктартан куттаналлар да кутталлаах эмиэ били социальнай сетинэн элбэх туох мошенник баар буолла дии. Аны хайдара хайдара наһаа эрэллээх этим бэйэбэр. Наһаа баҕарбыппын баһылааха. Ол иһин адьас бу табыллы, сылбын туруордум, табыллы диэн бараммын барбытым, үөрэммитим, кэлбитим. Наһаа үчүгэй дьарык этэ. Ити Кенгу Джамс диэн буоллаҕына, омук ириттэн кэлбит ортопедическай атах таҥастара. Онон били хайаатаххына, дьарыктаннаххына сискэр даҕаны, сустааххар да бэриллибэт. Улахан нагрузканы ылбаккын, һылайаҕын, һылайарынан һылайаҕын эрээри, нагрузката в тысяча раз күүстээх диэхпин баҕарабын. Онно буоллаҕына билигин били хаҥа күүрээн буллаа дии. Ол иһин дьон хаҥас тиһэн эрэллэр эбит. Билигин дьэ кэлитэлээн эрэллэр эмиэ. Киһи бэйэтин тириһиргиир, республикаттан кытары эрийэр дьааччылар, бу ханна баарый, туох дьарыгай, маннык бачыҥканы хантан ылыһыппытын сөбүй диэн. Аны били туохпун эппэтэхпин. Республикаҕа бу Хахабыт сиригэр хабысаҥа киирбитэ иһитикин Гурджанс диэн. Манна Тааттаа кэлбитэ. Бастакына. Аха, бастакына. Хэп, онно буллаҕына туох этэй? Бастакынан иччэ элбэх туох кэлбитэ, инвентарь кэлбитэ, инструктор кэлбитэ диэхпин баҕарабын. Уонна били Россиялар дэлби соһуйаллар этэ, Москвалар. Хайда баччааҥҥы ылла эһиэхэ аны кэн курдьаан зала суоҕуй диэннэр. Аны инник зал хайдыан наада дии саныыбын. Кэн курдьаан сэрэ буолбакка тоопсайынан туох киэнэ фитнес өттүнэн буллаҕа дии. Атын фитнес направлениета буллаҕа дии. Ол оннук направлениелаах зал элбиэн наада дии саныыбын. Бу саҥа сүүрээннэри аҕалыыргар эйигин туох кынаттыырый, ким эйиэхэ өйөбүл, тирэх буоларый? Наһаа үчүгэй вопрос. Мин уопсайынан идеям наһаа элбэхэ. Аны хас биирдии идеябын барытын фильтруйдаан, барытын орун оннутугар түһэрэн биэрэр киһилээхпин. Ол киһибинэн кэргэним буолар. Кэргэним наһаа үчүгүйдүк өйүүр, хас биирдии аҕалааһыннарбын поддержкалыыр, оннук гыннахына маннык буолуо, оннук баҕарар буоллаххына точно баҕараҕын доо иһин диэн ыйытарһыт. Ону мин хороҕор били баҕарбыт баҕа санаан сиюминутнай буолаллар диэбитим дии. Ол курдук ньычаас ааһар желаниелар бааллар. Эбэтэр буоллаҕына өр баҕайы төбөҕөр буһара сылдьар, төрүт санааҕытын түспэт баҕа санаалар баар буолааччылар. Ол оннуктарбын иин барытын анализтаан көрөр, барытын за и против хайаан ыйыыр кэргэним буолар. Кэргэним наһаа үчүгдүк поддержкалыыр, наар үчүгэй баайы сүбэ биэрэр, оннук гыннахына маннык. Уонна оҕолорбун көрсөргө, оҕолорбутун көрсөргө күүс-көмө буолара хаамай күүстээх туох буоллаа дии поддержка. Дьиэ кэргэҥҥин уонна бу дьарыктаргын эн хайдах дьүөрэлиигиний? Биһиги вопроска наһаа элбэх киһи хайыыр, эппиэт күүтэр диэхпин баҕарабын. Мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн үлэҕэ үөрэммит буоламмын, дьоммор махталым муҥура суох. Кыра эрдэхпиттэн эдэргэ ыллы 5 сааспыттан үлэҕэ туох буоллун, иһирдьэ буоллун, таһырдьа буоллун, адьас күүскэ үөрэппиттэрэ. Бэйэлэрин кытта дьаһайдьаннар үлэлэтэллэр этэ, сир астаталлар этэ. Ол иһин туох любой үлэттэн чаҕыйбаппын, толлубаппын, ханнык баҕар үлэни ылсыахпын сөп. Анан тугабар буллаҕына, мин бэйэм бэйэбэр расписание диэннээхпин. Киһи иһин биир олоҕун тухары былааннаах буолуохтаах. Күннээҕи былаан, нэдиэлэтээҕи, ыйдааҕы, сыллааҕы, өссө даже 5 сыллааҕы, 10 сыллааҕы диэн үһү. Мин итини үөрэхпин оскуоланы бүтэрээт даҕаны хайаабытым. Хайдара бэйэм бэйэбэр сыл хоруттураммытым. 5 сыллаах, 10 сыллаах игин диэн. Ол иһин буллаҕына, бile миэхэ инник былааным буоламмын чэпчэки. Тойге буллаҕына киһи иһин биир маннык төбөтүгэр урунан кэһэр ол былаанын. Хаһан эрэ туох эрэ диэн, бу, бу бүгүн тугу эрэ гыныахтаахпын, нэдиэлэҕэ тугу эрэ гыныахтаахпын, уонна специальный ежедневниктаахпын. Ити барыта стратегическое планирование диэн, ону ааҕан үөрэммитим. Иһин киһини били дисциплинируйдур. Эн туох эрэ былааннаах буоллаххына, четкай, ыаллаах-оруктаах буоллаххына, постоянно мурунан иһэбин. Список желаний туспа, ол стратегическайын туспа, нэдиэлэтээҕи, күннээҕи былааннарын туспа блокноттаахтар диэбит курдук. Аны ити инник гыннахына киһи дисциплинэлэнэр дии саныыбын. Онно стабильность үөскүүр буллаҕа дии. Ылан халлаантан таһайа-таһайаҕын күннээҕи олоххун хайа аһардыахтааххын дии саныыбын. Хин бир киһи ыһыллаах-оруктаах олоруктаах. Күннээҕи да буоллун, биир да чаастааҕы да. Ол иһин буллаҕына уруккуттан сүбэлиибин дьоҥҥо былааннаныҥ диибин. Олоххутун эмиэ былааннаныаххытын наада диибин. Аны түү-түү араас буолар буллаа дии олоххо. Олоххо араас буолар, аны бile форс-мажорна эбэтэр адьас араас ситуациялар иһин бир киһи тымтыктанан көрбөт буллаа диэнникитин. Эрээри иһин бир киһи былааннаах олоруохтаах дии саныыбын. Онно буллаана ити инник күннээҕи былааннаах иһин буллаххына Эн туохха дьарыктаргар ыарырҕаппаккын, барытын дьүөрэлээн туттаҕын, барытын бириэмэнэн аттараҕын, уонна семьяҕар обед буолла уже обед святой, киэһээҥҥи ужин буолла ужинын святой өһөп. Ол иһин буоллаҕына мин ити инник быстарыгар киллэрэн биэрэбин. Аны буоллаҕына ити основной үлэлээхпин. Основной үлэм туһунан эмиэ кэпсиэхпин баҕарбытым. Основной үлэбин кытта хайдах ити дьарыктарбын сөптөөхтүк туһана сылдьабын диэн. Маннык дьүөрэлии сылдьабын диэн. Основной үлэбэр по режиму работы сылдьабын. Ненормированныйга сылдьыһабын. Барытыгар как обычный человек үлэлиибин. Ол быһыгар эбиэдин бириэмэтигэр үлэлиэхпин киэһэ эбэтэр өрөбүллэргэ. Ити олох туох железное правило диэхпин баҕарабын. Тэйгэ буллаҕына одно от другого отделяйдыхха наада. Ол курдук үлэҕин семьяттан эмиэ араарыаххын наада. Эн үлэлээн кэллин, таһыгар хааллараҕын үлэҕин. Иһирдьэ киирдин уже ийэ буолаҕын. Дьиэҥ иһигэр уже туоххун хайыгын. Оҕолоргун кытта алтыһаҕын, кэргэҥҥин кытта. Уонна дьиэтээҕи туохтаргын оҥорор буоллаҕын дии. Онно буоллаҕына киһи инник барытын былааннаан илдьэ сырыттаҕына барыта табыллар диэхпин баҕарабын. Ханна эрэ ыксы-ыксы үрдүһүр буолбаккын, уже четкай былааннааххын, ол былаантан тахсыбаккын. Аны буоллаҕына били туох дьон ыйытыахтара баҕар. Туох дьон интэриэһинэй хайдах оннук наар күнү быһа былааннаан олорор хөбү да. Аны киһи четко маннык бириэмэтин распределяйдаатаҕына спокойно табыллар барыта. Барытын дьүөрэлээн сылдьыаххын сөп, ханна да ыксаабакка, сэптэһибинэн хайдыбакка. Онно буоллаҕына этиэхпин баҕарабын. Ити дьоннор били эбиэккэ игин кэллэхпинэ хайдах успейдаан оҕолоргор атастыыгын дииллэр. Эбэтэр оҕолоргун хайдах успейдаан оскуолаттан ылаҕын игин диэн. Иннэ эмиэ хаамай улахан көмөм кэргэним. Киниэхэ иһин биир махталым улахан. Кини оһох да буллахпына, эбэтэр айаҥҥа сылдьар буллахпына оҕолорун наһаа үчүгдүк көрөр. А так баарбына, баарбына уллаҕа, ол биирдэ эмит айанныыр буллаҕым дии. Күн аайы баарбын. Аны ол оһох да буллахпына, эбиэккэ алхас ханна эрэ заказка баран хааллахпына, эбэтэр үлэлии игин бардахпына, эбиэтим иһин биир на столе баар буолар. Ааһан иһин ааһыахпын сөп, эбэтэр эрдэ бэлэмнээн барыахпын сөп. Оннук же ужина. Сөп, ол иһин былаана миэхэ ити проблемата турбат, хайдах дьүөрэлээһиҥҥэ диэн. Барытын сөпкө эрдэттэн бэлэмнээн, эрдэттэн бириэмэбин домашний диэн уонна рабочий диэн араарабын. Рабочай бириэмэҕэ дьиэбэр сылдьыбаппын, домашний дьиэбэр баар бириэмэбэр үлэбэр сылдьбаппын. Ол иһин буллаҕына үчүгэй табыллар дии саныыбын. Дьэ, Айина Егоровна, бу эдэр ийэлэргэ, саҥа саҕалааччыларга эн тугу баҕарыаҥ этэй? Эдэр ийэлэргэ уонна уопсайынан барыларыгар сүбэлиэм этэ. Туруоруммут сылгытын-соруккутун ситиһэргэ сананан, дьулуһун уонна баҕарбыт баҕа санааҕыт туолан иһиэҕэ. Уонна бэйэҕитигэр эрэллээх буолуоххутун наада. Айина Егоровна, бу кэпсээниҥ, сүбэҥ-саргын иһин эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕэр, саҥа саҕалааһыннаргар ситиһиилэри уонна дьиэ кэргэҥҥэр дьолу баҕарабыт. Махтал.